Kâo bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ abih bang kơnơ̆ng djuai jing ta ană čô kơ Ơi Adai. Anai kâo čang ră ruai kơ tơlơi ayŏng adơi ăt dŏ nao pơ čar Thái, wơ̆t kơ dŏ čar Campuchia, wơ̆t kơ Canada, Finland, California, tơngan Buru. Kâo ƀuh năng tơlơi truh kơ ană Jrai ƀai ƀing ta. Adai brơi ƀing ta jing phara phara. Jing ƀuh năng tui hăng kâo, tơlơi tơnap tap, tơlơi truh kơ kâo dŏ amăng tơlơi lu, amăng tơlơi găn, amăng Việt Nam truh kơ čar Thái kĕ mơ̆n. Bơni kơ abih bang ƀing ta čang kơ ta thâo pơgop hrŏm hơbĭt, čang kơ ta thâo ră ruai hrŏm hơbĭt. Hiư̆m pă ta thâo pơgop hrŏm hơbĭt ƀing kơnơ̆ng djuai ƀing ta. Hiư̆m pă thâo nơ̆r hơbĭt tơdruă kơ ƀing ta, yua kơ ƀuh amăng tơlơi đaŏ ƀing ta. Yua amăng tơlơi đaŏ ƀing ta kơ ƀuh năng anai jing phara phara phara. Brơi ƀing ta ñăm mă ha sa amăng tơlơi đaŏ ƀing ta, anŭn ta jing ƀing ta. Ta kơ anai ƀu hmâo ƀing tơlơi pơjing ƀing ta. Jing tơlơi pơđĭ ta pô soh. Ƀu hmâo jing pô dŏ pơgô̆ kơ ƀing ta. Lĕ jing ngă khua, lĕ jing ngă khua, lĕ ngă khua, lĕ ngă khua. Khua sang yang, djơ̆ lĕ bruă amăng tơlơi sang yang ta đơn giản ôh. Čang ră ruai brơi ƀing ta, čang kơ ta hluh amăng bruă kơ Ơi Adai. Wơ̆t kơ mă bruă pơkŏn pơkŏn kĕ mơ̆n. Yua kơ kâo laĭ kơ ƀing ta ƀu thâo pơgop hrŏm hơbĭt, ƀu sa ai, ƀu sa bruă pran jua. Yua kơ ta ƀu thâo mă tŭ ôh amăng tơlơi hơdip kơ ană mơnuih ƀing ta. Ta ƀu thâo pơmĭn ôh ayŏng adơi ƀing ta pô nao hlâo, ta tơdơi. Ơi Adai sai dêh pô pơčeh pô anŭn. Ta ƀu kiăng ôh pô anŭn mă bruă, dah ta čang tơlih lĕ pô anŭn čang kơ ta đĭ. Kâo čang kơ brơi ta ƀing ta čang ta pơmĭn biă pơanăp, jing ta thâo pơmĭn. Ta ƀuh laih mơ̆ng thŭn 1975 truh kơ anai ană Jrai ƀai ta. Ƀuh tui yua kơ ƀing ta. Bơ mă mơnam hai, mă thŭn 2000 truh mơ̆ng 2001 truh kơ anai ka ƀuh tui yua kơ ta pô. Brơi ayŏng adơi ta pơmĭn. Ană mơnuih ta hmâo bơngăt laih. Ơi Adai brơi laih lŏn tơnah kơ ƀing ta. Ơi Adai brơi laih tơlơi thâo ƀing ta. Ơi Adai brơi laih mơña mĭn kơ ƀing ta. Yua hơget ta ƀu thâo tŭ ưng pô nao, pô jing nao hlâo kơ ƀing ta. Brơi kơ ta năng phŭn yang ƀing ta, sĕ ta koh ƀing kơyâo yang. Pô anŭn jing yang, pô anŭn jing jăk kơ ƀing ta, ta rơkâo mơ̆n anai. Ta đuaĭ pơ čar Mi, ayŏng adơi đuaĭ pơ čar Mi, đuaĭ yua kơ anăn lĕ. Đuaĭ pơ čar Kur đuaĭ yua kơ anăn lĕ, brơi ta pơmĭn wơ̆t đa anŭn. Kâo rơkâo kơ ƀing ayŏng adơi ƀing čai čang kơ ta pơgop hrŏm hơbĭt. Nơ̆r hrŏm hơbĭt hă, djơ̆ lĕ kâo čang kơ ayŏng adơi ta glih pơtih glih pô anai ôh. Čang ta năng đen, năng djơ̆ hăng bruă ngă ƀing ta. Kâo pơtô kơ ƀăng hră Ơi Adai, čih kơ ƀing ta rơkâo anai. Sĕ hăng ƀing ta pla kơyâo. Hơčô tuh ia, hơčô pla. Ƀôdah yua mơ̆ng pô pla anŭn hă, tơl hơdip. Ƀôdah yua pô tuh ia anŭn, pô hơdip ƀu djơ̆ snăn ôh. Yua mơ̆ng Ơi Adai brơi pô kơyâo anŭn. Kâo rơkâo mơ̆ng kơ laĭ kơ ƀing ta. Čang ta pơgop hrŏm hơbĭt sa ai. Yua hơget lĕ. Kâo čang kơ ƀing ră ruai thâo hluh. Ta ană mơnuih laih, ta ană čô Ơi Adai laih. Ta ƀu gŭt dŏ kơ ƀing ta. Laih anŭn ta ngă sang rơkâo anai, ñu hmâo tơnăng, ñu hmâo tơmeh, laih ñu hmâo kal, ñu hmâo jăp. Ta đaŏ kơ Ơi Adai rơkâo anai. Ñu hmâo khua hlăk ai, ñu hmâo khua čơđai, laih ñu hmâo tơha kual, laih ñu hmâo khua sang yang, hmâo khua pơtô. Tơl jăk kơ ƀing ta. Djơ̆ lĕ anŭn ƀu hmâo ƀing ding kơna mă, ƀing ană triu jơnum mơ̆n, hiư̆m ta hmâo khua pơtô ƀing ta. Dah ƀu hmâo ƀing ană triu Ơi Adai nao kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai, hiư̆m ta hmâo khua pơtô ƀing ta. Pơmĭn lăng. Yua hơget lĕ kâo dưi laĭ kơ ƀing ta. Yua kơ mơnơ̆ng, Ơi Adai hrih pơjing mơnơ̆ng hmâo tơlơi pơmĭn. Ta ƀu hmâo tơlơi pơmĭn yua hơget. Brơi gih năng kơđĕ hăng tơpai. Kâo khan kơđĕ hăng tơpai brơi kơ ƀing ta hluh hă. Čang ta hmâo tơlơi pơmĭn biă hă. Tơpai hăng kơđĕ ñu plŏng đuaĭ thâo čang kơ lĕ tang truh hlâo, tang truh hlâo pơ anăp. Hiư̆m pă kơđĕ lĕ. Gơ̆n biă hă. Ƀu tơpai lĕ čang dŏ hă anai biă, hmâo tơpai lĕ jŏng gơ̆n gla. Hơjuh tơi, hiư̆m pă lĕ. Kơđĕ gơ̆n hơjan. Lĕ ñu ră ruai tôm ƀing kơđĕ ñu nao pơtih, nao pơtih, pơtih pơ ia lip. Rĭm kơ klung, rĭm kơ tơnao, jing ñu tŏ soh. Ơ, jing anai jing ta plŏng đuaĭ. Leh đuaĭ kơ hiư̆m pă tơlơi pơmĭn kơ anŭn. Jing jai leh lĕ. Leh plŏng đuaĭ mơ̆ng anai, jing hrơi anai đuaĭ yơh truh. Nao anŭn kơkuh pă kơđĕ lĕ, kơkuh pơ anŭn, nao pơ anŭn, kơkuh pơ anŭn, nao pơ anŭn, kơkuh pơ anŭn, nao pơ anŭn, kơkuh kơ. Jing tel khuel, jing tơpai djai măp kơ. Yua hơget lĕ kơđĕ hmâo glô lĕ. Ñu hmâo tơlơi pơmĭn. Ñu pơgop tơdruă ñu. Čang sa ai sang pran jua. Ta ƀu hmâo. Đĭ ai ƀu djơ̆ ta. Pô anai rơgơi, glih lĕ pô anŭn, pô anŭn thâo, glih lĕ pô anŭn, pô anŭn kơnhâo, glih lĕ pô anŭn, čang ta pơđĭ kơ ta pô. Hmâo tơlơi yua kơ ta pô. Ơ met wa ayŏng adơi, brơi ta pơmĭn. Kâo tơƀuh năng mơ̆ng tơlơi ană Jrai ta mă mơ̆ng thŭn 2018, 17, kơ tơlơi rŭng răng amăng sang Ơi Adai ta. Jing pơkah pô adih, jing pơkah pô anai. Jing pô pơkah anŭn ƀuh, kâo ƀuh năng tơlơi anai ƀu hmâo tơlơi yua kơ ƀing ta pô. Brơi ƀing ta rơngot mă, ƀing ană plơi pla ƀing ta. Bơni Ơi Adai, mĭ ƀing ta rơkâo mơ̆n. Čang ta pơgop hrŏm hơbĭt pơ anăp anai. Leh jing ta sa ai. Kâo čang ră ruai anai ƀu djơ̆ kâo čang kơ ta kâo pơđĭ kơ pô, kâo čang kơ ta mơai hrŏm hơbĭt, pap tơlơi ƀing ayŏng adơi ta, dŏ mơ̆ng tơlơi tơnap tap, dŏ mơ̆ng tơlơi čŏk hia, dŏ mơ̆ng tơlơi pơhao, yua yang ngăt hiam. Ta pơmĭn, čang ta pơmĭn hrŏm hơbĭt sa ai. Abih bang ayŏng adơi ƀing ta čang kơ sa pran. Čang glaĭ, čang rơmang glaĭ kơ hiư̆m pă. Pơ plơi pla ƀing ta, leh čang rơmang. Wơ̆t kâo rơkâo mơ̆n čang rơmang glaĭ. Abih bang ayŏng adơi ƀing ta, kâo bơni čang kơ ta đĭ ai ta, leh čang ta dŭn mơ̆ng ta pô. Leh ƀing ngă bruă hlâo, khŏm nao hlâo. Hiư̆m pă mơ̆ng tơlơi pơtô ñu, tơlơi ƀu thâo ñu yua kơ mă Ơi Adai sai čih ƀing ñu pran jua ñu. Djơ̆ lĕ ta, ta thâo kơ ta pô, ta ƀu thâo ta bruă ngă ta. Ơ, čang glih lĕ pô anai, čang ta đĭ bruă djơ̆ ƀing ta, ơ, kâo bơni pran jua ƀing ta, čang kơ ta hơbĭt ƀing ta, jing anai kâo bơni abih bang.